Hai, apa kabar Anda semua? Bertemu lagi kita Cermaya pada hari ini dalam sesi PDPR Geografi tingkatan 4. Juga harap Anda semua murid-murid sekalian tetap dalam keadaan baik, sehat, dan senantiasa ada semangat untuk mengikuti PDPR yang akan kita laksanakan ini. Oke, sebelum kita meneruskan sesi PDPR pada pagi ini, Cikgu mahu kamu tonton ataupun tengok terlebih dahulu gambar-gambar ini. Oke, murid-murid sudah nampakkan gambar rumah sebentar tadi, lawa-lawa semua. Mungkin salah satu dari rumah tersebut menjadi rumah idaman kamu kan, begitu juga dengan itu sendiri. Oke, jadi pada hari ini kita akan belajar berkaitan dengan tajuk pertempatan, yaitu salah satu tajuk yang terkandung dalam geografi manusia bagi geografi tingkatan 4 ini. Tapi sebelum kita meneruskan sesi pembelajaran kita pada pagi ini, mari kita lihat terlebih dahulu apakah objektif pembelajaran yang harus dicapai oleh murid-murid sekalian. Oke, objektif yang pertama menerangkan kedua-dua jenis pertempatan yang ada di Malaysia. Yang kedua, menjelaskan sekurang-kurangnya 4 daripada 6 hierarki pertempatan. Dan yang terakhir, yaitu yang ketiga, menjelaskan sekurang-kurangnya 3 daripada 4 pola pertempatan di Malaysia. Terus kepada objektif pembelajaran kita yang pertama, yaitu berkaitan dengan jenis pertempatan di Malaysia. Oke, siapa tahu apa maksud pertempatan? Oke, cikgu mau kamu tulis di grup WhatsApp siapa yang tahu, dan jika ada jawaban yang betul, cikgu akan bagi hadiah. Coba kamu berikan definisi apakah yang dimaksudkan dengan pertempatan ini. Oke, cikgu tunggu dalam grup WhatsApp. Oke, untuk jenis pertempatan di negara kita di Malaysia ada 2 jenis pertempatan, yaitu yang pertama pertempatan luar bandar, dan yang kedua yaitu pertempatan bandar. Oke, kita pergi kepada jenis pertempatan yang pertama, yaitu pertempatan luar bandar. Oke, luar bandar ini macam mana? Coba tengok ini gambar. Ini di Kapit Sarawak dan ini di Gongsang, Semenanjung di Sarawak. Ini adalah maksudnya kawasan atau tempat tinggal manusia yang terletak di luar bandar. Contoh macam kita lah di kampung-kampung. Oke, kita pergi kepada ciri-ciri dia. Untuk penduduk pertempatan luar bandar ini, jumlah penduduk kurang daripada 20.000 orang. Kamu macam mana? Lebih ke 20.000 orang. Kalau lebih 20.000 orang, itu bukan pertempatan luar bandar sudah. Itu masuk kepada bandara. Ingat. Oke, seterusnya kedua, kepadatan penduduk adalah rendah. Biasalah kalau macam di tempat kita kan di kawasan pedalaman. Ini kita boleh lihat dengan jelas. Kepadatan dia sangat rendah. Sebab siapa mau tinggal di kampung kan, kecuali kita yang memang di kampung lah. Kalau orang di bandar, mungkin ada orang yang mempunyai keinginan untuk tinggal di kampung, sebab merasakan kenyamanan itu. Tapi bukan ramai ya. Berbanding dengan orang yang di kampung, yang di bandar sangat banyak kan, sebab orang mencari kerja. Itu maksud dari sini. Oke, seterusnya ciri ekonomi untuk pertempatan luar bandar ini, yang pertama dia berasaskan kepada aktiviti pertanian. Contohnya pertanian, tanam ketan, kecil-kecilan, apa lagi? Sawit, tanam sayur, padi, durian, buah naga, dan sebagainya. Contohnya hubungan sosial yang rapat. Maksudnya macam mana ini? Kalau di bandar, saya pernah tinggal di KL lebih kurang dalam masa 1 bulan selepas habis SPM. Cikgu pergi kerja di Semenanjung, tapi hubungan sosial dengan tetangga itu memang macam tidak apa-apa. Kalau berjumpa pun akan senyum saja, begitu saja. Tapi kalau di kampung kita jumpa dengan kawan, panjang saja kan, mungkin boleh sampai pagi. Itu maksudnya sini, hubungan sosial yang rapat.
Seterusnya kemudahan asas. Nah, di kampung. Apa saja kemudahan asas yang ada di kampung kamu? Kalau di kampung Ciku sendiri, paling pun jalan raya yang sudah kena aspal. Lepas itu mungkin bangunan gereja, bangunan masjid, itulah. Yang lain belum ada lagi. Dan juga sekolah lah yang sentiasa dibaiki. Itu kemudahan asas yang ada di kampung Ciku. Bagaimana dengan di kampung kamu? Mungkin lebih apa kan? Lebih advance, banyak sudah. Mungkin ada sudah pemancar, bukan macam kampung Ciku. Lain pun sangat terus. Seterusnya kemudahan asas dan kemudahan sosial yang kurang ini lebih kurang lah, ini sama maksudnya kemudahan asas dengan kemudahan sosial. Seterusnya untuk aktiviti ekonomi, pertanian, pembalakan, perlombangan dan perikanan. Ini sejak di tempat-tempat luar bandar. Pertanian, pembalakan, perlombangan dan perikanan. Ada tiba-tiba pembalakan di kawasan bandar. Bedaan. Kalau di sana memang sudah habis kena tebang. Anda ganti dengan tanah yang besar, dengan bangunan yang tinggi-tinggi. Oke, yang terakhir contoh petempatan. Di kampung Kubang Palas, di Kelantan, kampung Berpat Perlis, Lahan Datu Sabak, Baru Sarawak, dan di kawasan kita lah juga salah satu contoh yang kita boleh lihat dengan jelas. Oke, kita pergi kepada jenis petempatan yang kedua, yaitu petempatan bandar. Oke, tengok gambarnya sudah kan, bangunan tinggi, rumah sangat padat. Ini lagi. Ini menara bergambar Petronas dan bangunan dia sangat rapat dan tinggi-tinggi semua. Oke, mari kita tengok ciri-ciri dia. Kalau petempatan bandar ini, jumlah penduduk dia melebihi 20.000. Nah, jadi sudah cakap tadi kan, kalau tiba-tiba di kampung kamu jumlah penduduk dia 20.000 atau 20.000 ke atas, itu bukan petempatan luar bandar sudah. Itu masuk ini, petempatan bandar. Oke, jadi yang kedua, kepadatan penduduk adalah tinggi. Dan ini memang betul lah. Dulu pernah satu kali buat lawatan ini bukan di negara kita, di Indonesia, di kawasan Bukit Tinggi, orang bilang. Kalau di sana kan, mau jalan dalam satu lorong, mesti bersisip-sisip sudah. Tidak jalan yang luas. Sebab kita mampu banyak orang, itu dikira kawasan bandar itu yang akan tinggi. Beli baju batik, ini pun salah satu baju batik yang dibeli di sana. Dan ini pun kita boleh lihat dengan jelas di Kuala Lumpur. Kalau misalnya Ciku biasa naik ke LRT, balik kampung dari Tanjung Malin pergi ke Central dan dari ke Central pergi ke LAE, memang banyak orang, terutama untuk masa-masa puncak lah. Berebut-rebut lagi, berbaris menaiki LRT. Kalau lambat, kedua tidak ada masalah, terpaksa memutar seterusnya. Oke, kita pergi kepada ciri-ciri untuk petempatan bandar ini. Dia memiliki ciri-ciri modern seperti guna tanah. Nah, maksudnya guna tanahnya macam mana? Kawasan tanahnya sudah dibangunkan. Itu dengan kawasan perumahan yang mewah dan juga bangunan-bangunan tinggi. Itu maksudnya. Kalau di kawasan kampung, ini guna tanah yang masih kurang kan, paling pun tempat kita bertani, tempat bikin rumah kita sendiri, tapi itu pun kalau rumah kita sendiri di kampung itu ada yang papan, ada yang simen, dan itu bukan yang luas-luas semua. Maksudnya guna tanah dia masih sangat kurang di kawasan luar bandar berbanding dengan di petempatan bandar ini. Terusnya kegiatan ekonomi dia macam mana? Dia mengutamakan perniagaan dan perkhidmatan. Nah, dia adalah pembalakan di kawasan bandar. Dia lebih kepada perniagaan dan perkhidmatan lah. Mall-mall besar begitu. Terusnya kemudahan sosial dan infrastruktur. Kalau tiada ini dia tidak akan disebut bandar, mungkin bandar lah, tapi bandar yang cicat. Macam mana mau jadi bandar yang maju kalau tidak semua ini kan? Kemudahan sosial, infrastruktur. Apa contoh kemudahan sosial? LRT, tandas, dan sebagainya lah. Kalau tiada ini, kita akan kena cakap, bernama bandar saja, tapi tidak semua kemudahan juga sangat kurang kemudahan dan dikatakan ketinggalan zaman dalam
Ada orang yang begini, kalau ini tidak dilengkapi dengan sebaik mungkin. Dan juga yang terakhir, cara hidup penduduk. Cara hidup untuk penduduk di kawasan bandar dengan luar bandar sangat jauh berbeda. Kalau di kawasan bandar, dari cara berpakaian pun lain sudah. Tapi sekarang di kawasan kampung pun, dari putih pun sudah kan. Ada yang tinggi bandar, pasti dia terpengaruh dengan gaya hidup di sana. Nah, dan bawa itu gaya hidup di kampung. Karena itu tidak bagus. Lebih baik kita ikut cara hidup di kampung kita sendiri. Kita pergi tempat jauh, kita masih memalukan cara hidup yang kita makan di kampung, dan bila kita balik kita masih tetap memalukan benda yang sama. Berarti tidak bagus kita terpengaruh dengan perkara yang tidak baik. Itu akan merusakkan diri kita sendiri, juga merusakkan image kita. Selain itu, kalau cara hidup di bandar ini, orang ini biasanya suka pergi mall-mall besar. Kalau di kampung, pergi mana? Bukan mall besar kan, pergi mana? Pergi Tadan, pergi Mindaho. Nah itu kalau di bandar, cara hidup atau gaya hidup sangat jauh berbeza. Pastu kalau di kawasan bandar ini juga kuat lain kan di sana. Biasanya ada orang akan kumpul, kalau tidak ada orang main game. Kalau di kampung macam mana? Main game pun boleh, tapi naik bukit dulu kan. Tuh. Biasanya kalau di kampung berkumpul itu petang-petang saja. Contohnya di kawasan tempat kita berada, tempat main takraw. Nah, karena kita berjumpa, kita bercerita-cerita. Tapi lain dengan yang di bandar ini. Ada individu-individu tertentu yang di bandar yang mungkin orang banyak duit lah, terus pergi melepak di kafe dari pagi sampai tengah hari, sampai petang, dan mungkin ada yang sampai malam. Itu maksudnya cara hidup di bandar ini berbeza dengan cara hidup di luar bandar. Oke, contoh ketempatan atau Kuala Lumpur ini kan, ada Menara Berkembang, di Johor Bahru, terus itu Kota Kinabalu, di KK pun kira maju sudah sekarang. Yang di jalan raya pun makin banyak yang bertingkat-tingkatkan, prasarana dia semakin ditingkatkan. Baguslah untuk kemajuan negeri kita juga. Di Kuantan Pahang pun begitu juga, dan yang terakhir di Kuching, Sarawak. Oke, ini dua jenis pertempatan yang ada di Malaysia. Saya harap kamu dapat memahami dua jenis pertempatan ini, dan kalau kamu tidak paham, boleh tanya dalam grup WhatsApp ataupun terus tanya kepada Cikgu supaya kita boleh bincang sama-sama sampai kamu paham. Oke, sekarang kita berada di objektif pembelajaran yang kedua, yaitu berkaitan dengan hierarki pertempatan. Ini merupakan piramid bagi hierarki pertempatan. Dia ada 6 tingkat di sini. Sebelum Cikgu lupa, hierarki ini dibuat berdasarkan pada jumlah penduduk ataupun jumlah populasi di satu kawasan. Oke, yang paling bawah adalah kampung, penduduknya paling kurang. Apabila penduduknya semakin bertambah, maksudnya semakin buat anak itu, semakin banyak anak, nah taraf dia naik sudah pengipokan. Dan apabila jumlah penduduknya semakin banyak, semakin bertambah, bandar sudah kita panggil. Dan kalau bertambah lagi, bandaraya, metropolis, dan megalopolis. Oke, kita tengok dia punya ciri bagi satu persatu 6 tingkat hierarki kita tadi. Oke, kita pergi kepada yang pertama, yang paling tinggi, megalopolis. Jumlah populasi ataupun jumlah penduduknya mesti melebihi 3 juta penduduk. Dan di dunia ini contoh pertempatan yang mempunyai jumlah populasi melebihi 3 juta penduduk. Yang pertama di Boston, Washington, lepas itu di San California, dan juga Shanghai, China. Ini antara 3 contoh yang mempunyai penduduk ini melebihi 3 juta orang. Seterusnya kedua, metropolis. Dia punya jumlah penduduk antara 1 juta hingga 2.999.999. Jadi nah, 2999999 itu kalau kami senang mengingat, dari 1 juta sampai kurang 3 juta, begitulah. Oke, contoh pertempatan ada di Bangkok, Thailand,
di kawasan bandara ini maksudnya. Pasal di Beijing Cina, Jakarta Indonesia. Kalau Jakarta selalu kita dapatkan macet benar. Ini loh kejadian jumlah penduduk yang sangat banyak. Dan kalau kita murid-murid dengar tahun lepas Presiden Republik Indonesia Jokowi dicekap di Muas pindah, sedangkan ibu negara bagi Indonesia bukan di Jakarta lagi, tapi dia harus pindah di Kalimantan. Dan kalau sudah pindah di Kalimantan, nah, kita semakin dapat lagi senangan dari sawah di Kalimantan. Senang sebelah kita menjadi ibu negara Indonesia. Dan yang terakhir di Manila, di Filipina. Oke, kita pergi kepada yang ketiga, Bandaraya. Oke, Bandaraya ini jumlah penduduk dia adalah 100.000 sampai 999 penduduk. Oke, maksud mau senang begini, 100.000 sampai kurang 1 juta. Nah, itu senang kita mau ingat. Dan contoh dia punya kota-kota ada di Kuching, ini di Malaysia lah, di Kuching Sarawak, di Perak, di PT Town, Afrika Selatan, Sao Paulo, Brazil. Itu antara contoh kota-kota bagian ini Bandaraya. Seterusnya untuk bandar, dia punya jumlah penduduk. Nah, sudah Cibu cakap tadi kan, kota-kota luar bandar, kota-kota bandar kita sudah belajar tadi. 20.000 sampai 99.999. Ini jumlah penduduk dia. Dan contoh kota-kota bagi yang bandar ini dari Kota Baru Kelantan, Taiping Perak, Quito, Ecuador. Kalau Ecuador ini minat juga nih kalau kita main bola. Melalui bola Cibu macam kenal banyak negara di dunia ini sebenarnya. Oke, seterusnya Hanoi, Vietnam. Ini 4 contoh tempat bagi yang ini bandar. Seterusnya untuk pekan yang punya jumlah penduduk antara 1.000 sampai 19.999. Ini jumlah penduduk dia. Mungkin lebih kurang macam di pekan kita lah di sana, pekan Renau. Gitu. Contoh dia di Pekan Tenom di Sabah dan juga Tanjung Sendiri di Johor. Dan yang terakhir di kampung 100 hingga 999 orang. Ini mencari tempat tinggal kita sendiri lah di kampung-kampung kita. Mungkin di kampung kita ada yang kurang dari 100, terutama yang di pedalaman kan. Yang punya penduduk mungkin tidak sampai 100. Dan ada antara yang ini adalah 100 sampai 999. Terutama macam yang di Timur kan, sebab dia punya kampung banyak yang berdekatan. Nah, itu mungkin lebih dari 100 dan mungkin lebih kurang sampai sampai ini nah 999. Oke, contoh dia punya kecamatan ada di Veldas Sabah dan juga kampung Bukit Terambai di belakang. Itu ada sediakan satu akronim bagi memudahkan kamu mengingat yang 6 tahap tadi. Jadi kamu pergi baca bunga matahari mama ada bilang. Oke, bunga untuk kampung, B untuk pekan, B untuk bandar, B yang satu lagi, supaya masih ingat, Bandaraya. Pas itu yang ini, M, metropolis dan megalopolis. Kamu ingat saja, kamu pergi baca bunga matahari mama, terus kamu boleh ingat 6 tahap tadi. C untuk kampung, B untuk pekan, B untuk bandar, B bunga untuk bukan bunga matahari, B bunga untuk Bandaraya, M matahari untuk metropolis dan M mama untuk megalopolis. Sekarang kita akan belajar berkaitan dengan pola peta-peta yang ada di Malaysia. Ini merupakan objektif pembelajaran kita yang terakhir yaitu yang ketiga pada hari ini. Oke, pola peta-peta di Malaysia ada 4, yaitu yang pertama berpusat, lepas itu berjejar, berkelompok dan berselera. Kalau kamu masih ingat, di tingkatan 1 lagi kamu sudah belajar 4 pola peta-peta ini. Kita dapat kita belajar lagi balik hari ini ya. Oke, berpusat. Yang pertama, berpusat. Susun atau rumah adalah padat. Oke, tengok gambar jadinya supaya terus kamu boleh paham. Susun atau rumah adalah padat. Tengok ini rumah. Dia sangat padat.
Lepas itu banyak bangunan dan rumah dibina padat bertumpu di sekeliling pusat tumpuan penduduk seperti masjid, sekolah, persimpangan jalan raya. Nah, ini persimpangan jalan raya. Berpusatkan rumah. Ini adalah pusat dia. Maksudnya persimpangan jalan raya ini dia dikelilingi oleh pertempatan yang padat. Oke, contoh pertempatan ada di Seremban, Negeri Sembilan, dan Dubai. Ini di luar negara lah, UAE, Emirat Arab Bersatu, UAE. Oke, pulau pertempatan yang kedua, berjejar. Ini paling senang lah mengingat berjejar. Susun atau rumah dan bangunan terletak dalam satu barisan atau satu deretan. Nah, contohnya dia macam ini. Ini jalan raya kan, rumah ada di tepi, susun saja di tepi. Kalau di tempat kita mungkin di kawasan Waringin 1. Kalau kamu pas di sana, rumah semua di tepi jalan kan? Nah, lebih kurang begitu itu. Ini nah, rumah di tepi jalan, atur saja. Ataupun ini nah, di sungai pun boleh dikira berjejar juga. Kalau misalnya ada satu sungai dan rumah itu ada di pinggir sungai tersebut, itu pun dipanggil pola pertempatan berjejar. Yang macam ini adalah rumah-rumah dibina selari dengan sungai yang ini. Ini nah pun tali air, jalan raya ataupun jalan kereta api. Oke, contohnya ini nah, sepanjang landasan kereta api antara Kelang dengan Kuala Lumpur dan laluan kereta api Shinkansen ini di Jepun lah, di Tokyo, Nagoya, Kyoto, dan Osaka. Ini di luar negara. Oke, yang ketiga berkelompok. Oke, untuk berkelompok ini susun atau rumah atau bangunan adalah rapat dalam satu kelompok yang terancang dan teratur. Contoh tanah rancangan Felda dan Ladang Jackson di bola Opera. Oke, contohnya macam inilah. Ini penanaman getakan. Tiba-tiba ada satu kawasan pertempatan. Ini kita panggil berkelompok. Oke, boleh paham saat ini? Oke, seterusnya yang terakhir. Ini berselera. Ini paling mudah lah kita boleh nampakkan. Mungkin di kawasan kampung ataupun di kawasan pedalaman ini sangat banyak terjadi. Oke, mari kita tengok dia punya ciri-ciri. Susun atau kediaman dan bangunan tidak serata. Tengok di gambaran jadinya. Ada rumah di sini, lepas itu jauh. Ini yang dipanggil berselera. Susunan rumah tidak teratur. Bukan macam yang berjejar tadi kan, ada jalan raya, lepas itu rumah di tepi saja. Ataupun yang berpusat, ada simpang jalan, lepas itu rumah ada di tepi-tepi, tapi dia berpusat sebab ada simpang jalan tadi. Dan yang berkelompok tadi, dia tidak bersederat meskipun dia di kawasan ladang. Dia ada satu di kawasan yang dibina saja, satu kawasan dibina rumah banyak. Itu dia dipanggil berkelompok. Kalau berselera, mungkin satu di sini, satu lagi di sana jauh. Mungkin dalam 1 kilometer baru kita jumpa rumah baru. Kita jalan balik 1 kilometer baru kita jumpa rumah. Ini yang dipanggil berselera. Nah lah, tanpa susunan dan jarak antara rumah. Nah ini, tidak tentu dia punya jarak. Ada 1 kilometer, mungkin ada yang mendekat, ada yang jauh, dan dipanggil berselera. Biasanya susunan ini terletak di kawasan luar bandar. Nah, di kawasan kita ini luar bandar. Kecuali kalau di kamu lebih 20.000 baru bukan luar bandar. Menjalankan aktivitas pertanian seperti kebun kecil getah, padi, dan kelapa sawit. Oke, ini dia 4 pola pertempatan. Yaitu yang pertama, apa tadi? Berpusat, berjejar, berkelompok dengan berselera. Juga harap kamu dapat ingat 4 pola pertempatan ini bagi memudahkan kamu untuk menjawab ujian. Nah, sudah kita punya sesi PDPR pada pagi ini. Sebagai kesimpulan dari apa yang kita telah belajar sebentar tadi, kita telah mengetahui bahwa ada 2 jenis pertempatan yang ada di negara kita. Yang pertama, pertanian. Ya betul, pertempatan luar bandar. Dan yang kedua adalah pertempatan bandar. Kita juga telah belajar berkaitan dengan piramid hierarki pertempatan kan. Dia ada 6 tahap. Kau masih ingat ke tahap-tahap yang ada dalam piramid itu? Mau senang, kamu ingat sidang 3 pagi tadi. Kamu pergi baca bunga matahari mama. Kamu pergi baca bunga matahari mama.
kamu untuk kampung, pergi untuk pekan, baja untuk B yang pertama yaitu bandar, lepas itu bunga, baja, bandaraya, lepas itu matahari, matahari apa dia? Metropolis, dan terakhir mama, itu mewakili megalopolis. Kamu lihat itu saja. Kamu pergi baja, bunga, matahari, mama. Terus kamu ingat itu. Ambil di depan dia sajalah. Oke, kita juga telah belajar tentang tadi berkaitan dengan 4 pola penempatan yang ada di dunia ataupun di negara kita sendiri. Masih ingat nggak apa 4 pola penempatan itu? Apa yang pertama? Ya betul, berpusat, berjejak, berkelompok, dan terakhir berselera. Oke, cikgu harap kamu dapat kuasai tajuk ini dengan baik, sebab ini sangat penting bagi kita untuk mengetahui populasi dan juga jenis penempatan ada di tempat tinggal kita sendiri. Oke, habis sudah kita punya sesi PDPR, tapi kamu ada kerja. Oke, tugasan kamu untuk hari ini, yang pertama, buat nota dalam bentuk peta writing ataupun peta pemikiran. Kamu boleh buat dalam bubble map, peta alir, peta dakap, terpulang pada creativity Anda sendiri. Yang penting kamu dapat aplikasikan peta pemikiran ini. Yang kedua, kamu buat latihan pengukuhan dengan merujuk kepada arahan CDPR yang telah diberikan. Cikgu harap kamu dapat siapkan tugasan ini ya. Rugi guru-guru datang masuk ke kampus masing-masing untuk hantar ini saja kalau kamu tidak buat dengan baik. Oke, habis sudah. Oh ya, cikgu lupa. Ada yang paling last. Jeng. Oke, sekarang kita ada quiz time. Cikgu akan bagikan ataupun kongsikan link quiz dalam grup WhatsApp kita. Kemudian kamu jawab link quiz ini dengan baik dan betul. Dan 3 pemenang ataupun 3 yang mendapat markah paling tinggi, cikgu akan bagi hadiah. Oke, ingat kan? Jawab dengan baik. Quiz. Oke, itu saja untuk hari ini. Cikgu harap kamu dapat menguasai tajuk ini dengan baik. Dan juga cikgu minta maaf kalau misalnya penerangan ataupun penjelasan cikgu ini kurang. Tapi jangan risau, kamu boleh tanya cikgu, boleh tanya melalui grup WhatsApp yang ada, ataupun terus PM kepada cikgu supaya kita boleh bincang sama-sama sampai kamu memahami ataupun menguasai tajuk ini dengan baik. Oke, itu saja untuk hari ini. Cikgu harap kamu tetap bersemangat dan terus buat kerja-kerja yang telah diberikan sepanjang PDPR ini, dan jaga kesehatan, itu yang paling penting. Oke, sekian daripada saya untuk sesi PDPR pada kali ini, dan jumpa lagi. Bye.